ADC hapangni rwngbedekni minister tei EM rok. Tamo chongbari phuru simi da kami amchaini hamya chaya rok no? Chongbari lai thangkhe pogwi da thangbai chongbario kok rimani. Tabuk nukjagwino tongo bwswk jora twi o minister EM hinjaknairok samung khlai tong kami amchaini hamkraini bagwi eba cherairokni thinangni bagwi. Abo haino Hejamara IS ni bising khopjak Basaibari SB rwngnokni cherairokni thinang mwnago sogwijak. Tamoni hinmale rwngnogo rwngsrwngnairok si swkang phaiwi rwngphrwngnairokno nasing ma tongo. Rwngphrwngnairok jorao rwngnogo sok phaiya. Je jatwi rwngnok choliriwi tonglaikha, khoroksa phaikhe khoroksa phaiya. School ni in charge Rakesh Debbarma bo rwngnogo phaiya, nukhungni samungrok phunugwi. Rwngnogo bebagwi khorokbrwi rwngphrwngnai tongo, tei rwngsrwngnairok khorok 14 jona tongo. Hinkhe khorsathai kwlaio lekha swrwngna bagwi rwngnogo thanairok kaham khe lekha poriwi se manya hakchaljak. Tamoni hinmale ADC amchaini eba Tiprasa kami amchaini rwngnokrok tabuk phano kaham kwrwi, khaksa wal tongkhai khaksa bwkhak kwrwi, boundary rok kwrwi, amo bai rwng swrwngna phainairok mungsaswk kotor patimung patiwi thangkhai, aboni majra sabo naharnai, hapang da naharnai na rwngnok naikolnairok. Koktwma thumnairokni swngmung bai swngjagwi khoroksa rwng phwrwngnai saka, lama hamyani bagwi waisa waisu 5-10 minute kisa leri thango hinwi. Phiyaba sathai kwlaio, neta montri hinjaknairokni bwsa bwtwirokno khe jora joraono rwngnogo ma tunwi ma tango. Kaham kaham rwng phwrwng rina bagwi malkhung kotor kotorrok bai tun rihoro kaham thinangni bagwi. Hinkhe tangwi kami amchaini rwngnokni rwng swrwngnairok khe kaham lekha porinani sep manya. Kami amchaini lahar hamya twi watwi harpego himwi rwngnogo thangjajao kaham thinangni bagwi. Phiyaba rwng phwrwngnairok khe sogwiya rwngnogo jorao. Tabuk omono naithai hapang tamo yapri seno kaham da naki hamya wngno. Bwswk ler khe norok oro hai obo hai khe bathak tongmani? Bisi ler ya kho. Bisi ler ya kho. Khe norok tai tola rogo tamni bai thung tongsa tongno tola rogo kalai khe. Homjini no omtwi ler. Emne nini chwrai khonai rokno obo hai khe nini chwrai rok tubui phaimani dam bwswkni theke rok tubui phaikha bwswk ma naisingkha. Koitani simi phaikha borok? Ha? Koitani simi no? Soitani simi. School jora rok side man norok? 8tani simi khuluk po. 8tani simi. Oh. 8tani simi. Oh. Emne headmaster rok. Ang tini no i mono boti khane hin phaita. Phaita simi no phaita phairi ba. 7ta simi school. 7tani simi school khe tabuk 8:30 hai jasa tabuk. 8:30 simi. O bisoi to norok sawi o amchaini nongni o amchaini sikha montri tabuk rwng montri no tamo kwchar musu. Obo hai khe obo hela khe choli tongmani. Iko motwi rokno no sana ta. School ni. Master rok doi phaiya rok, iko sir rok motwi khe naisima tongo rok salaina ta. Nini mung? Ani Kobita. O kamini mung? Basai. Emne headmaster ni mung? Iko Rakesh nung na. Rakesh. Khorok bwswk tong oro? Master rok khorok bwrwi nung na, khorok bwrwi no. Soi jona nung kha. Soi jona. Ha? Char jona se khorok bwrwi se. Boro wngkok Rakesh ni, headmaster ni bwkra masa, bo masa tei mo masa wansuk. আজকে 8টা উপরে বেজে গেছে, তারপরে 8:13, না, 8:10। কেন দেরি হচ্ছে? শিশুরা এই সাইডে খেলতেছে, যে কোনো সময় দুর্ঘটনা ঘটতে পারে। গার্জেনরা বলছে প্রায় সময় এভাবে দেরি হয়। না, না, এভাবে প্রায় সময় দেরি হয় এমন কোনো কথা নাই, কিন্তু কোনো দিন 10-5 মিনিট রাস্তার রাস্তার অবস্থাতে কোনো সময় এটা 10-5 মিনিট একটা দেরি কোনো সময় হয়, কিন্তু সব সময় না। সব সময় হয় না। না। গাড়িটা বলেছে সব সময়, প্রায় সময় এই টাইমে আয়। কিন্তু শিশুরা তো, শিশুরা যে কোনো সময় দুর্ঘটনা করতে পারে। এ সাইডে তো ওয়ালগুলি নেই, সবগুলি ভেঙে তারপরে নিয়ে গেছে। এখানে খেলাধুলা করছে। ওটা তো তারা শুধু পোলাপান তো একটু অ্যাডভান্স আয় স্কুলে, যেহেতু শিক্ষার্থী তারা তো কিছু আগে, সময়ের আগে স্কুলে আসবে। তা বলে যে আমরা এখানে যে তারা একেবারে প্রথম থেকে এতটা যে তারা আমরা যে দেখভাল করবো, এটাও তো আমরা তো হয়তো হবে না, যে দুর্ঘটনা। এমনি কতজন আছে ছাত্রছাত্রী এখানে? ছাত্রছাত্রী মোটামুটি বর্তমান 18 জন। 18 জন। এখানে হেডমাস্টারের নাম? হেডমাস্টার না, teacher in charge. হ্যাঁ, ওনার নাম? রাকেশ দেববর্মা। রাকেশ দেববর্মা। তারপরে কতজন আছে এখানে? হ্যাঁ? টিচার কতজন আছে? টিচার আছে বর্তমান চারজন। চারজন। আর বাকিরা কেন আসছে না? বাকিরা teacher in charge আজকে সিএল দিব। আমারে হোয়াটসঅ্যাপে কয়ে দিছে, তার বাড়িতে বিশেষ কাজ। আর একজন স্টাফ আছে, আগরতলা থাকা আছে, তাইও প্রচুর ওই গত শনিবারে যে ঝড় বৃষ্টি, স্কুলে আইতে পাইয়া একদম ঝড়, বিছনাত। তার আর একজন, আমি একটু দেরি হইব, আইব কইতেছে। গ্রাম অঞ্চলে স্কুলটা সময় মতে খুলেনি, সময় মতে কিন্তু স্কুলে পৌঁছায়নি। এই বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন? না, আমরা এই যে বাসাইবাড়ি স্কুলটা যে সময় মতো আমরা খুলে না, এটা আমি স্বীকার করতে পারি না। হয়তো দুই একদিন এরকম 10 মিনিট, 5 মিনিট এরকম হয়ে যায়, ওই রাস্তার খারাপের কারণে। আসা যাওয়ার একটু আমরা সাইকেলে বা বাইকে আমরা আসা যায় না। এই কারণে হয়তো 10-5 মিনিট, কিন্তু প্রায় সময়ই আমরা 8টার আগে স্কুলে পৌঁছে যাই। এমনি স্কুলের টাইম কয়টা থেকে কয়টা, sir? School time এমনি আমরা এসবি স্কুল তো। এসবি স্কুল 8টা থেকে, সকাল 8টা থেকে ওইদিকে তো 1:30। 1:30, না। আপনার পরিচয়? আমার নাম উত্তম কুমার দেববর্মা। কোন আইএস অন্তর্গত? হেজামারা। স্কুলের নাম? বাসাইবাড়ি এসবি স্কুল। অসংখ্য ধন্যবাদ।